Siapa a cihna ahi hi. Rabboni pen ei pau, ei Lai Siangtho Hebrew pau ci-in ah, Kawl lai le Mang lai a bel Aramaic pau ci-in ah a din ah, Kawl lai a bel a sim phei a siapa pen maw, Mang laite a bel teacher, siapa a cihna hi. Siapa a cih ciang a lam hong hilhpa, lam hong lakpa a cihna hi. Topa in ah i Lai Siangtho simna thupha hong piaksak ta hen. Amen. Thungetna tomno khat nei ni. Vanglian Pasian, na hehpihna kicing nangman thupha hong pia, tuni tak hun hoih hun nuam khat nong ngahsak theih lungdam ung. Pa aw, nangmah in ka muk ka kam ka lei ka awk zang inla, na it na tate ading na deihsak thute hong gensak inla, nangmah Kha Siangtho nong kithuahpih ding Topa Jesu Khrist minin kong ki-ap uh hi. Amen. Ai ve, ai ve, tuni hih bang hun hoih hun pha ngah theih nang a, hun hong pia i Pa Suan mahmah tung zong lungdam. Hih bang hun hoih hun nuam hong ngahsak thei i Pasian tungah zong lungdam. Tuni hih bang a Zoom ah hong lut thei a kuamah khempeuh tungah zong lungdam mahmah. Topa in a kuamah khempeuh thupha hong pia kim ciat ta hen. I Topa Jesu Khrist hong thawhkik zawh pen a hun a kiciamteh dan hun in ci leng tuni pen ni 40 sungah kihel lai. Ahih ciang a maw, a thawhkik zawh ni 40 a cin mateng a amah a nungzuite kiangah kilak zeuhzeuh, kilak zeuhzeuh ahih mah bangin ah, tua ni 40 sung thu gen nuam hi hang. Tua kawmkal ah, i deih in ah Jesu aw i thei hiam? Jesu aw i thei hiam? Ci-in ah, a masa pen in ah kikum nuam hi hang. Mary, Magdala khua Mary a kici pen dawi sagih a lut hi in ah, Topa Jesu in tua dawi sagihte a hawlkhakna Mary hi in ah, tua Mary in zong Topa Jesu pen it lua, ngai lua, lungdam lua ahih manin ah, a aw ngiat zong thei pah leklek hi lian ahi ve, Mary in pen. Tuni in ei zong i Topa pen i it mahmah le i Topa aw pen thei ding hi hang. Tua ciangin ah i Topa aw i za thei hiam, i thei thei hiam? Lai Siangtho i sim ciang, aw, kei hong hopihna hi ve, aw, i ci bang Topa deihna hi ci-a, Topa in lamlahna ei tung hong nei zelzel thei hiam ci-in ah i kum nuam hi hang. I Topa Jesu Khrist pen lei, sihna pan hong thawhkik zawh ni 40 sung van a kah ma in ah, nambat khatna, nungzuite kiangah kilak zelzel hi. Tua ciangin ah Magdala khua Mary kiangah zong a kilak masa pen ahi ve, Magdala khua Mary kiangah. Tua khit ciangin ah, Emmaus khua lam zuan a pai thu um mi nihte in Topa Jesu a ihdam thei lo. Amaute kiangah zong Topa hong kilang a, tua thu a kikumkum le Topa Jesu thu mah kikumkum in ah, Topa Jesu in ah, no bang kikum nei uh a, a cih leh, Jerusalem pan a pai, Jerusalem pan a pai buang ding in ah, tua thu singlamteh tungah a kithat Jesu thu a thei lo nang bek om ci, a ci pah linlen e maw. Tua mi nihte in Topa Jesu pen a theih loh dan maw. Luka 24, a neu 13, 19na sungah kiat hi. Tua ciangin ah Luka 24, a neu 27na sungah, Lai Siangtho sungah ama thu a kigenna khempeuh, Moses laibu a kipan kamsangte laibu khempeuh hilhcian hi. A tomno a kigen ziau hi. Topa Jesu in ah Lai Siangtho sungah ama thu a kigennate, tua ciangin ah Moses laibu sungah kipan a, kamsangte in ah a at uh laibute khempeuh Topa Jesu a nungzuite kiang hilhcian hi, tua ni 40 sungah. Tua khit ciangin ah Johan 20, a neu 19na i et ciangin ah, Nipi ni nitak kikhopna ah amau lau ahih ciangin ah khan khak cipin tua a om uh leh, Topa Jesu va dawk, va pai mawk ahih ciangin, oh, i si kha ei ci amau lau mahmah maw. Ahi zongin ah Topa in ah, nopna ngah ta un, keimah hi, nopna ngah ta un, na ci hi. Tua khit ciangin ah Johan lian 20, a neu 22na i et ciangin ah, amaute lamah hu sangin Kha Siangtho na sang un ci hi. Kha Siangtho sang un ci hi. Tuni-in ah nungzuipite, Thomas zong a om ni khat in ah Topa zong kilak kik leuleu in tua ni pen Topa Jesu a thawhkik zawh a ni giat ni, a ni giat ni a kilak hi in ah Johan a lian 20, a neu 26na sungah kimu thei hi. Thomas om loh kal a Topa Jesu a kilat pen a lawmte in ah, i Topa a nungta kik hi, a cih ciangin kum 3 sung vilvel bang Jesu in a nungzuite kiangah a gengen Thomas in zong gen thei lo ahi ve. Tua ahih ciangin Thomas om ni khat a Topa kilak kik in ah, ka khutte en in, ka pang hong kisutnate en in ci, lawng in ci, en in bek hi lo, lawng in. Tua in ah, kong um hi Topa aw, a cih ciangin ah, nang na hih leh nong up ciang, nong muh ciang hong um pan hi teh, hong mu lo a hong umte thupha ngah zaw lai ding hi ci. Halleluiah. Tuni in ah i Topa pen i up ngiat ding, um ding cih khit ciangin um ding, muang ngiat ding Topa in deih hi. Topa Jesu in ah a nungzuite tawh ngasa keu le anlumte khawng ne khawm hi. Pasian gam, vantung gam thu hilh in ah amaute teci ahih nading zong, thuhilh in a kithawi hun uh ci ahi ve. Tua ni 40 hun sung pen kithawisak, ni 40 sungah kipiansinsak maw? Kawl lai, Kawl pau ci leh. A thawhkik zawh ni 40 sungah lungdamna thu a gen nading uh a paizia ding uh a vek a Topa in ah tua hun sungah kipiansinsak hi ci. In ah tua ni 40 sungah an nekkhawmna nei, kimuhkhopna nei, Lai Siangtho thukte hilhcianna nei hi. Leitung khempeuh ah lungdamna thu tangko un. Thu um mite Pa, Ta, Kha Siangtho, Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tuiphum un ci in ah Mate a lian 28, a neu 19, 20na sungah na na gen hi. Tua ni 40 sung mahmah sungah nungzuite muhna kilamdangsak hi. Topa Jesu tawh a kithuahthuah uh hang un ah zaza mumu napi in Topa Jesu hong sih taktakte kithehzak ahi ve. Kithehzak in ah um, um hi napi in um zo lo ci diam. Ahi na. Tu in ah kithehzak in ah, ahi zongin ah tua ni 40 sungah amaute muhna pen kilamdangsak in ah, i Topa Jesu pen sihpih ngam, hinpih ngam hi lian ahi ve. Topa Jesu min tawh, Jesu min tawh a si ngam velvelte hong hi ta hi. Johan 21 a neu 1 pan 14 i et ciangin ah Peter le a lawmte bang nga beng, amau pen sagih in nga beng nung in ah i Pa Dal in zong gen in ah, Topa Jesu pen hong si khin, hong nungta kik khin. Tua nungta kik khin pen Peter mahmah in han ah va pai a, a va en hi napi in, lawmhuai aw, nga beng ni ci in ah a lawmte, a lawmte guk, amah tawh sagih maw, a lawmte a cih leh hong zui mah nung ei ci in ah nga beng uh. Zan thapai nga beng man lo. A zingsang teh Topa Jesu va pai in ah, aw, tangvalte aw, ngasa na man uh hiam a cih leh, man kei ung ei ci pah lian maw. Tua ciangin ah Topa Jesu in ah, na gun kuang uh i a taklamah na ngen uh pai un. A paih nading mun gen hi. Tua in ah a paih ciangin ah ngasa tampi man, a mal in ah a genna 153 man hi ci. Tuni in ah Topa nasepna a man ahih nak leh piang zo kenteh i cihte nangawn a hoih pen a hong bawl hoihsak uh Topa hi. Zan thapai a nga bengbeng, nga bengbeng tua hih tui sungah a nga om nawn lo hi teh cih zah dong phial dih a omna panin Topa Jesu hong pai ciangin na gunkuang uh i a tak lamah na ngen un uh pai un ci-in Topa thu bangin a pai uh teh nga tampi man hi. Nga man in ah thu dang khat in ci leh a ngen zong kikek zo dih hi napi in Jesu vangliatna in tua mah ahih manin ah tua a ngen zong kikek lo hi ci sese ahi. A ngen zong kikek lo hi. A ngasa zong tampi man hi, a ngen zong kikek lo hi. Lamet bei i om laitakin ah Jesu tawh hi peuh leng lametna ni mual hong suaksak i Topa hi. Tuni in ah a thakin tua ni 40 sungah Topa Jesu in ah a nungzuite tungah a va kilakna le a nasep a lamdang nasepnate tungtawn in ah than le hang, ut hi hang. Tui kei a tun uh teh ngasa le an lum ki-em mu uh hi ci lai. Amau pen zan thapai nga beng buai mahmah. Topa Jesu in ah a ngasa na emsak, an lum tawh le em bawl standby a na koih in ah Jesu in ah zing an ne ni ei guai ci-in a sap leh an lum le ngasa a kiemsa om mu ahih ciangin Topa Jesu in tuate zong pia pah. Tua hi in ah tua pen a thawhkik zawh a nungzuite tungah a thumveina a kilahna hi. Tua pen a thumveina a kilahna hi. Topa Jesu in ah a thumveina a kilahna tua banah tua ciangin ah a kilahna mi 500-te nungzui tua 500 honpite a om laitakah a kilahna zong om hi. Johan 20 a neu 21-na sungah Pa in kei hong sawl bangin note kong sawl hi. Topa in ah amah pen Pa Pasian in a hong sawl bangin ah ken zong note kong sawl hi ci-in ah a nungzuite sawl hi. Tuni in zong eite zong hong sawl hi. Topa na kuamah ciat thupha hong pia ta hen. Mate 28:19, 20-na sungah mi khempeuh keima nungzui suaksakin Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na baptais un. Ka hong gen thu khempeuh na zuih nading uh, a zuih nadingun thu na hilh un. Na baptais un. Baptais guak hi lo ahi ve, thu na hilh un. Topa Jesu kammalte a gengente amau a tel theih nadingun amau tua thu zong na na hilh un. A tawpna bang, a hun bei dongin note ka hong ompih ding hi. Halleluiah. A khutkuak sung muanhuai hi. A hun bei dongin a hong kem ding, a hong ompih ding Jesu nei hi hang. Minthanna pahtawinate i Topa in tang ngiat ta hen. Lungdam mahmah ei, i hunte. Chairman ap kik ni ei, a kuamah khempeuh Topa in thupha hong pia kim ciat hen uh.